Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa ba'du. Bapak penghulu yang sama-sama kita hormati, bapak-bapak jamaah pengajian, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ngiring kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwah icanin tiang pelungguh sami sehat wal afiat, siwah icanin tiang pelungguh sami panjang umur, sehingga pelungguh dapat hadir leq majelis muzakarah ilmu niki. Selawat serta salam atas junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kelak mendapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pegawean si paling afdol jelo Jumat, kelem Jumat baca selawat. Nggih, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, lamun wah tame kelem Jumat sampai bares magrib, ibadah si paling afdol, sallu ala nabi, berselawat jok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumbeqne, saking muliane Deside Rasul, bilang kelem Jumat sampai jelo Jumat Allah ulean nyawene. Nggih, jadi Rasulullah ye teidupan kelem Jumat, jelo Jumat. Nah, teulean rohne sehingga sai-sai berselawat, ye taune siq Rasulullah sallallahu alaihi. Beruq Bapak Penghulu, tenjak side berselawat. Dit lamun tekuat berselawat, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, ite mudaq sugih. Mele de sugih. Kuat-kuat berselawat. Lamun de bace selawat lekan magrib rubin lai, sampai de tindoq side terus bace selawat sambil begawean bace selawat, termasuk mangkin bace selawat sampai magrib, sugih sidene. Laguq side ndeq uwah istiqomah. Mbe kene istiqomah? Bace selawat seberapa tutu. Ah, coba dindiq petoq niki. Deh. Dindiq petoq lekan ke magrib. Napi side petoq? Lamun temene, lamun tekadaq hajat. Waktu dengan tindoq, selawat. Temene si pilu, temene si kunti, terserah. Deh. Termasuk mangkin niki. Tiang lekan timuq bale tiang sampai beruq tiang berselawat. Nyetir doang. Leq jam man mulai. Ya, kumbeqne keajaiban selawat niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, gen embot nyawete maraq tembot nyawe Nabi. Nggih, ande naraq bulu leq tepung tekedeng ijelaq niki. Eraq leq padang mahsyar, gen de mauq syafaat. Leq sirat titi, malaikat Jibril gen samber sidene, tejauq side jok surge. Niki lamun dengan ahli selawat. Khusus kelem Jumat, hari Jumat. Nah, niki pengantar. Beruq jamaah tiang selapuq, side pade tendengan sumbangan. Dindiq bae de ipoh nyumbang. Mana-mana 1.000, 2.000. Apalagi niki genep piaq masjid. Man bana masjidan, sai-sai bangun masjid. Ndeq paq sekeq masjid. Mana-mana sekeralo gres, misal. Sesak semen, banallahul bait fil jannah. Tepiaqan side bale leq surge. Ini bedoe bale leq surge. Duean siq nyumbang, nggih. Araq siq lebih gampang malik, ibu-ibu. Niki beruq bale. Araq amal pegawean, khafifun alal lisan, ringan di bibir, laguq beleq. Napi niki? Qiraati suratul Ikhlas. Membaca surat Al-Ikhlas. Napi sabda Rasul, "Man qara'a surat Al-Ikhlas asyara marrah." Sai-sai baca Qul Huwallah 10. 10 niki 10 kali. Deh. Banallahu qasran fil jannah. Tebangunan sida sekeq istana leq surga. Lamun de piaq mesigit bale, tepiaq. Lamun istana niki, wih, wah kita TV, Istana Merdeka atau Bale Prabowo. Nah, niki sai wah liwat. Liwat doang. De liwat, kok de serioq. Nggih, subhanallah, pire hektar. Leq luah jebak PM, pasukan berani mati. Sai-sai zaman bedil lamun dina, araq tiang liwat jelo Senin. Nah, tiang lo ngawinan ke Bandung. Nah, jadi sai-sai baca surat Al-Ikhlas 10 kali, Allah bangunkan qasran fil jannah, istana. Ndeq pada bale, lamun bale niki ya barang-barang niki. Lamun istana niki lengkap. Dengan si bedoe istana niki datu, presiden, raja. Lamun 10 kali sih. Man qara'a isyrina, sai-sai baca 20 kali. Banallahu qasrani, tepiaqan sida dua istana. Coba. Lamun de baca 30 kali, man qara'a salasuna. Sai-sai baca 30 kali, tepiaqan sida telu istana. Ege mainan bege sugih dah. Sangkan lamun araq dengan taat sakratul maut, ye kemos. Napi kemosana tepetitoq ruan istana si wah nepiaq. Demen ingat, oh, no, ruan bale. Leq ite leq bedaya ilenge bale de misal. Begita-gita di istana, senyum sida. Lamun dengan taat mate, ndeq demen lain-lain tadi lebat encoan jauh. Sebab napi? Kuburku niki gen tetukah siq raudatun min riyadil jannah, taman daripada taman surga. Nikilah kelebihan pelungguh sami sering hadir ngaji. Mauq dengah ilmu, mauq serioq orang alim, jemaq lain tuan guru. Ye beleq kelebihanne de hadir leq majelis ilmu. Dengat guru doang beleq pahalene. Taq doang de pade tidem engat tiang. Nggih, lamun de tidem rugi side. Nggih, sampun tiang sampean arba'atu nazrin ibadah. Empat penglihatan ibadah. Pertama, an-nazru ilal Qur'an. Ingat Qur'an ibadah. Kedua, an-nazru ilal Ka'bah. Degitaq Ka'bah. Nggih. Melet degitaq Ka'bah. Mangkin bulan haji. Deh, hei, undangan-undangan diriq niki tiang. Deh, sai-sai melet berhaji encongan. Encongan nyetor. Nggih. Nabi ongkat Rasul, "Man aradal hajja falyata'ajjal." Sai-sai melet gawe haji umroh, encong-encong. Ndaq kangen-kangen kepeng deh. Ye kumbe dateng fitnah baris. Mikir side ente beli motor, si tambang ni mau. Burung side. Nggih. Lamun side ndeqman bedoe kepeng, beniat julu. Beniat napi? Beniat adeq de mauq bae tawaf haji atau umroh. Ye kumene, sengaq Ka'bah eraq kene tesuruq tame surge. Eh, Ka'bah, wah, kuwi umat Islam tame surge. Anten kata maning Allah. Nabi ongkat Ka'bah, ndeq ku mele tame lamun ndeqman kumpul dengan si wah berhaji berumroh. Ndeq ku mele tame. Ah, kekelet. Sai si wah haji, sai si umroh, kumpul leq julun Ka'bah. Beriuk-beriuk tame surge kance Ka'bah. Napi jawaban Ka'bah? Ya Allah, ndeq kuman mele tame surge, lamun ndeqman dateng dengan si beniat laguq ndeq bau sampe. Beniat julu. Timaq ndeq naraq kepeng de. Tiang pire kali tengok Mekah, tiang gratis doang. Ndeq tiang wah bae bebayah. Tiang kebayah malah. Nah, coba niki. Ya kemben, leq tiang kocek, tiang melet. Ballighni ila Makkatal Mukarramah wa ila Madinatil Munawwarah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tekuat ngendeng, icemooh. Beda leq manusia. Lamun tekuat ngendeng, teparan telo be. Apa setiang kilo bebase Medaeng ngumbe? Pade. Ha, kelobe miqan telinge. Ha, tekuat lalo ngendeng. Justru Deside Allah lamun tekuat ngendeng, dia tersenyum. Oh, ternyata panjakku ia mengakui kekurangan. Justru dengan ndeq bedoe niki, ia teparan dengan sombong, maraq-maraq dengan ndeq perlu. Nah, inget jamaah tiang selapuq, pertama, ibadah niki melihat Al-Quran. Kedua, melihat Ka'bah. Ketelu, an-nazru ila wajhil walidain. Menatap dua wajah orang tua. Ingat wajah inaqte, ingat wajah amaqte, pahala beli. Ndaq so ingat-ingat doang. Jauqan kepeng, jauqan jaje. Jaje siq napi? Siq seneng ile. Ndeq inaq wah toaq, ndeq naraq gigine, beli aja buah rai. Oh, ndeq tao kelor, jauqan siq lenyun-lenyun. Napi? Maraq ager-ager. Ndeq belian tolang koma. Ha, niki. Senangkan kedua orang tuamu, surga. Terakhir, an-nazru ila wajhil alim. Lamun ingat wajah dengan berilmu. Ingat, ya, side mau pahala. Bahkan berteman luar biasa. Bersahabatlah kamu dengan orang-orang soleh, dengan orang-orang alim. Sehingga dengan alim niki teparan misbahul alam, lampu dunia. Ande ndeq naraq ie peteng dunia. Mbe kenane peteng, ndeq naraq dengan gen ngajahan. Ha, niki. Nah, niki penganter, nggih, pengajiante, jari ndaq pade ipoh-ipoh. Nggih. Jari qul huwallahu ahad 10 kali sekeq istana. Qul huwallah 20 kali dua istana. 30. Hadis Rasul Nabi. Pas telu sejelo. Jelo jemaah enem. Terus napi jawaban Rasul? Lebih luas lekan di surga Allah. Jadi ada pikiran, itu dengan dulu surga. Lamun wah lueq istanante, bapak-bapak, nggih, side jadi bapak-bapak. Paling kecil seninaqte 70. Ya. Coba. Pitu. Ndeq kene bengkok. Ndeq. Ndeq ne maraq dunie, dengan nine leq sorga tecabut rasa dimadu. Ndeq naraq idap diriqne tepemadu. Lamun leq Indonesia, leq Lombok, baruq tengiuran Pak Pengulu. Lumur belaq. Nggih, piring tetimpak. Ya wajar. Nah, wajar saja dengan nine ndeq milih temadu. Masa cinta dibagi dua? Nah, satu rumah ada dua cinta. Kurang bagus. Ya, satu ranjang ada dua nyawa. Harus satu-satu. Sangkan agama besuruh, lamun de mampu. Lamun ndeq de mampu, ndaq. Sebab apa? Ye berat. Ye berat lalo madu. Sengaq ndeq tao ndeq lelengkap. Niki araq madu. Maaf, julu niki araq due senine. Oh, dia lung sini lelengkap ni. Sengaq lueq sebagian besar dengan lelengkap. Padahal diriq legen lalo tugas, laguq lalo memalen. Memalen jok senine si bajang. Nah, iye niki. Deh, lamun side ndeq bani, fa in khiftum alla ta'dilu, jika kamu tidak mampu adil, fawahidah, cukup sekeq. Nggih. Sangkan maaf tiang girang tiang toloq. Mamiq side ndeq bani merariq. Oh, para imam lah dengan merariq lo ni jangan. Mun tebani lelakaq araq setaun. Ha, tiang ye ndeq tiang banian. Sengaq napi? Sekeq doang ini due. Bilang kelem kadu. Nggih. Ha, niki jang bejorak bapak-bapak. Nggih, tiang lanjut. Mangkin niki bulan Syawal. Syawal akhir. Syawal niki artinya meningkat, bapak-bapak. Berhubung. Ramadan artinya bulan pembakar. Ie taoq sedut dose. Nah, bulan Syawal harus meningkat. En bulan Ramadan rajin side bace Quran, leq bulan Syawal rajinan ampoq. Leq bulan Ramadan pacu de tahajud, leq bulan Syawal pacuan ampoq. Leq bulan Ramadan rajin side besedekah, leq bulan Syawal malik ampoq. Pacuan. Ie artine Syawal meningkat. Sangkan leq bulan Syawal niki tesuruq ite puase enem jelo. Sai-sai puase Ramadan, piluqne siq Syawal enem jelo, maraq-maraq puase setaun. Sangkan leq Lebaran Tobat pesen ite, niki asal namanya Idut Taubah. Hari raya dengan taubat. Dengan siq tesuruq hari raya jelo Lebaran Tobat niki dengan siq puase Syawal enem jelo. Side ndeq de puase laguq lueqan tobat. Nggih. Pacuan ie miaq tobat, miaq bantang. Dengan siq hari raya niki dengan siq puase Syawal. Laguq kadang-kadang temilu-milu. Lueq, adeq temilu, puase temilu hari raya. Ah, bagus. Nah, niki. Nah, siq paling penting, leq bulan Syawal niki side pade saling memaaf. Araq paran halal biha, menghalalkan. Jadi side selaku semamaq ngendeng maaf leq seninaqde. Ndaq ate seninaqde doang ngendeng maaf, Bapak-bapak. Sengaq dengan mame girang ngakalan seninaq. Kepeng mon sekeno sepurne. Ya. Kadang-kadang kena lalo jadi biar dani. Cari zikir. Padahal lalo begede. Nah, niki termasuk dusta, Bapak-bapak. Sangkan lamun Idul Fitri, demak iman seninaqde, tatap wajah, maaf wadi, salah, lingkar. Side ketuan, ape salahde? Ketuan ibu-ibu, ape salahde? Aroq ndeq wah tao. Ndeq tetaoq maafan lamun ndeq tesebut salahde. Hah? Harus jelas. Aroq ndeq becerite adi. Nah, apik-apik niki harus tesebut salah. Baru bilang aku selingkuh nih. Nauzubillah, nauzubillah. Ape leq senine? Ku maaf, aku yang selingkuh. Nah, satu-satu. Dan ngendeng maaf leq senine, ngendeng maaf leq semamaq, ngendeng maaf leq inaq amaq, ngendeng maaf sesama. Sangkan lamun Idul Fitri, tesuruq ite lekaq lekan rurung lain, isiq lekaq hari raya, uleq lekan rurung lain, saling bermaaf. Ndeq tekanggo ndeq besapaan. Nggih. Araq ndeq besapaan leq deriki? Doh, ndeq tekanggo ndeq besapaan. Nggih. Lamun ndeq besapaan leq majelis niki araq ndeq besapaan, ndeq teterima dote. Inget niki. Niki Rasulullah menyampaikan, sai ndeq besapaan, encong ndeq maaf, gen ku bedoe leq Rasulullah, ndeq teterima. Rasulullah bekali tiang, kali bapak pengulu. Kok de pelai kanak bajang suwun? Pelai lalo boyaq bibiqne. Ie lalo ngendeng maaf leq sahabat bibiqne. Naq kake naq besetia. Kok de tulak. Ku meme, aku lalo ngendeng maaf leq naq kake. Inget niki jamaah tiang selalu. Mangkin tiang baca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Ayyub radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis niki teriwayat siq Abu Ayyub. Ya. Bahwa Deside Rasul bersabda, "La yahillu li muslimin," ndeqne halal, ndeqne kanggo dengan Islam, "an yahjura akhahu fauqa salasi layal," untuk tidak tegur sapa di atas 3 hari 3 malam. Bates tekanggo begedekan araq telu jelo. Misal besiaq side jelo Rebo, Rebo, Kemis, Jumat. Nah, dalem Sabtu harus saling maaf. Inget niki, bates te pire jelo? Lamun liwat telu jage. Lanjut hadis niki, yaltaqiyani, andene due dengan besapaan, berembasan leq rurung. Fa yu'ridu haza wa yu'ridu haza, sekeq nengos. Misal rurung juk daye. Nah, side berembasan araq juk lauq, araq juk daye. Sekeq engan timuq, sekeq engan barat, jeke sakit belon. Nah, niki. Nah, andene araq dengan ngeno, kata Rasulullah, "Wa khairuhuma allazi yabda'u bis salam." Sebagus-bagus dengan sai paling julu ngucap salam. Demen ngengos dengan demen, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Aduh, ini salah. Malik ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun tedoq doang ketok godet. Assalamualaikum warahmatullahi. Side dendeq. Waalaikumsalam. Dendeq terima. Perintah Rasul, "Afsyus salam." Tebarkan salam. Hah? "Ila man arafta wa man lam ta'rif," kepada yang kau tahu dan yang kau tidak tahu. Siaran ngucap salam niki, subhanallah. Nggih, ie penurun gedeg. Ndeq tekanggo dendem. Nah, coba. Allah punya nama 99. Teparan Asmaul Husna. Laguq si 99 niki due tamaqne leq Al-Quran untuk membuka kitab sucinya, yaitu Ar-Rahman, Ar-Rahim. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang. Due sifat Allah niki sekeq tetoloqan dengan nine, Rahim. Dengan mame bedoe Rahim apa? Dengan nine bedoe Rahim. Nah, sangkan dengan nine, ndeq kanggo menyalahi fitrah. Harus tekangenan side. Anak de. Ye, pemimpin, side sing anak. Dengan mame hanya tao miaq anak. Ndaq jadi ibu-ibu, kangenan amaq betina, menyalahi fitrah. Sengaq leq tiang de araq Rahim. Napi arti Rahim? Penyayang. Inaq niki, dit ngenepok anakne araqne nangis. Amaq dit nangis araqne ngepakan. Sengaq ndeqne bedoe sifat Rahim. Nah, jadi ingat, Allah punya sifat Rahman, Rahim, pengasih, penyayang. Dengan kafir tesayang. Deh, binatang tesayang. Andin ndeqne penyayang Allah Taala ndeq temauq mangan. Lindur. Deh. Ye, beda lindur mauq bantuan bale. Coba. Araq sopoq kampung tiang liwatin si miskin-miskin dengan. Tiang ziarah jok ketua tiang. Aye, lindur-lindur si bagus-bagus bale. Nggih. Sekeq dengan araq telu kakan. Telu mauq bale. Ya Allah, tiang mauq. Nggih. Jadi niki musibah, tetapi membawa hikmah. Niki penyayang Allah. Nggih. Jadi Allah niki penyayang, pengasih, dan kasihnya tidak terbilang. Nah, ingat niki, ndeq tekanggo bedoe sifat dendem. Rasul niki sifatne afif, pemaaf. Napi kenane maafan dengan Allah bersifat Ghafur, pengampun. Allah bersifat Ghaffar, mengampuni, mengampuni, mengampuni. Ngumbe-ngumbe beleq salaq. Side napi berune salaq dengan sekeq ndeq tesalaq, pokok tepegatan dunie akhirat. Nauzubillah. Nauzubillah. Jemaq sai-sai ndeq saling maaf, leq padang mahsyar kene teperduq. Napi base ite perduq? Apa perduq? Ndeq. Jadi Allah mengatakan, "Nani ruami perduq." Nah, jadi ngendeng ampun, eraq dengan, "Ya Allah, ampun dose. Ya Allah, beleq." Teketuan, ngumbe beleq dose, ngene, "Ya Allah." Nah, batur bi leq dunie ngendeng maaf dosene maraq nekeber jok bale. Nah, ndeq bi maafan, teperduq. Nah, niki. Nah, base tiang niki, tentang base Medaeng. Nah, Allah mereduq side eraq. Batur bi ngendeng maaf ndeq bi mele. Batur bi ngendeng. Tiang laeq. Nggih. Aran care laeq, Pak Pengulu. Harus tepejalan siq dengan darat. Nggih. Araq penting sekolah lekan merembu. Nah, tolong dikantin. Dengan lekan merembu. Hapus dengan. Araq jaq dengan nine siq lueq mele laeq ndeq araq dengan nine. Pun angkat pelon tiang. Tengaq tiang bejaguran. Ndeq bani laguq rere tiang. Ndeq tepesiaqan dengan nine. Ndeq tesemen laguq ndeq temauq. Kan siq lueq kancen teberebutan. Ya Allah. Mude dua tiang ni mauq. Dedua, dait tiang wah pire taun tiang keliling bepisah. Dait tiang bebau leq Bandung koleksi Cakre. Nih, siq tepesiaqan niki. Bu tiang goraq, bongkor, "Assalamualaikum, semeton. Mait maaf, Burere. Lelah saling keririk. Bantel bejaguran, burung balung lelah di narang upah, kesempung batu beli. Wah, kendong kan? Nah, saling maaf. Ndeq tekanggo ndeq memaaf. Ndeq, inget. Rasulullah ngumbe-ngumbe beli salaq dengan maafanen. Waktune berdakwah juk Taif. Rasulullah. Lekaq, ndeq kadu unte pun ndeq tao, pun lekaq nae. Sampe leq Taif, sane teterima. Sampe leq Taif pun tepelewas. Tepelewas siq batu. Sampe gigi, peleng gigi terus. Bahkan ngelek daraq naen. Demene ngelek daraq naen Rasulullah kene siq batu, turun malaikat Jibril. Napi ongkat malaikat Jibril, "Eh Muhammad, lamun meq mele neke, gen kuangkat due gunung Taif, gen kuungkak dengan Taif. Soq nengelek daraq naen juk tanaq." Siq siline malaikat Jibril, "Gen kuangkat gunung ni, kuungkak, kunelebur dengan Taif." Napi ongkat Rasul, "Tedoqan inaq amaqne ndeq beriman leq aku, mudah-mudahan anak jarine dakaq-dakaq leq dalem tian beriman juk aku." Niki ruen maaf, Rasul. Side berude tesumpah sekeci. Hah? Berude tepitnah sekeci. Ndeq tesapaq dengan betaun bebalit. Sai-sai ndeq besapaqan sampe setaun. Napi dosene? Maraq dosene tematiq sekeq manusie. Ya. Ndaq gati. Napi ongkat Rasul? "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa salas." Ndeqne halal, ndeqne kanggo dengan muslim berbantah-bantahan sampe telu kelem, telu jelo telu kelem. Lanjut hadis niki, "Faman hajara," sai-sai saling tedoqan, "fauqa salas," di atas telu jelo, "famata," pun mati, "dakhalan nar," tame nerake. Nauzubillah. Nauzubillah. Ndaq gati. Bates tesili hanya telu jelo. Satu musuh terlalu banyak. Sekeq musuh terlalu banyak. 1000 teman masih kurang. Niki bahasa politik. Lamun dengan nyalon jadi dewan, sekeq musuh terlalu banyak. Sebab apa? Fitnah nang baris. Ini dipilih, ini, ini, ini. Harus merangkul. Nah, niki. Jadi, ndeq berbantah-bantah, berbantah-bantah. Sebab napi? Ie beleq lalo dose. Laeq Nabi Musa. Nabi Musa niki solat istisqa. Jadi, solat istisqa kance senegara. Pertama solat istisqa, Nabi Musa jadi imam, jadi khatib. Ndeq naraq turun ujan. Kedua kali ndeq naraq. Sampe telu kali. Telu kali sembahyang istisqa, ndeq naraq sekeciq-keciq turun ujan. Napi ongkat Nabi Musa, "Ya Allah, ape salaq kaji? Telu kaji, telu kali kaji nunas ndeq naraq bae turun." Eh Musa, taoq meq pokne sengke turun ujan, sengaq masyarakat meq ie berbantah-bantah. Ie lueq ndeq saling sapa. Ie sebab doe ndeq teterime. Lamun ngeno neke ngumbe ntan kaji pun turun ujan. Lalo ngendeng doe jok pancaku aran Loq Barok. Araq sopoq wali aran Barok. Ya Allah, aku nabi, aku rasul, maka disuruh ngendeng doe jok manusie. Araq rase sombong Nabi Musa. Maka disuruh aku ngendeng doe jok manusie. Gitu. Tapi yang ini, laguq lekaq Nabi Musa. Eh, Barok, doeang aku pun turun ujan. Pun nganceng Loq Barok ni. Ndeqne bedoe, pun dongaq langit. Eh, langit, piran meq mulai durhake jok Allah Taala. Maka ndeq turunan ujan, pun begerapakan ujan. Ngentek Nabi Musa. Ya Allah, ndeq tetebeng so. Ndaq siq kene, maka tak tesuruh. Misal, tiang suruh ngendeng doe jok pengulu, ndeq ape-ape tiang ngendeng doe. Tiang ngendeng doe jok pelinggisan, timaq tiang jari guru, ndeq ape-ape. Sebab belum tentu tiang lebih mulie kance side. Jadi, ndaq dengat dengan lekan satu sisi. Ndaq gaq jaq tetele misalne, laguq amal bagus. Araq amal masih bagus. Ie ikhlas, ie ahli sedekah. Ndeq ne pacu lalo ngaji, laguq ie bakti jok inaq amaq, tebeng kemuliaan. So, Suatu ketika Nabi Musa teuji siq Allah. Nabi Musa niki mauq gelar Kalamullah. Wah mauq ngeraos kance Allah. Laguq ndaq bayangan ngeraos maraq ite niki. Ngeraos jarak jauh, jarakne 70 hijab. Sehijab niki perjalanan 700 taun. Oh, intelekaq sehijab 700 taun. Kali 70, bepire taun. Nabi Musa tekeleq, telawan ngeraos, "Eh, Musa." Nah, ongkat kasih Allah. Ie uji Nabi Musa. Jauqan ku kete, sai siq lebih hine leq ante? Ante mulie, sai hine siq ante? Nabi Musa saat niki ie kuat acong, ie pelihara acong. Artine acong sakit, kuatne. Side lamun araq acong bongkang, pelewas dene. Oat ie. Lamun ndeq oat, paling ndeq de siu, ndeq dengan wah bongkang, malik de perper. Ndeq, lamun araq yodium, semprot siq yodium. Lamun araq oat, semprot. Dakaq-dakaq sup pelindung. Nih, mbe sup pelindung, mbe demak batu, mbe pelewas. Ndeq, ndeq. Nabi Musa saat niki ie oat anjing. Mikir Nabi Musa, "Sai siq gen hinan lekan aku?" Mikir, "Oh, acong. Berarti muliean aku kance acong." Pun jauq acong niki. Pun ne acong. Segera Nabi gen kalahan acong. Nah, leq tengaq perjalanan Nabi Musa mikir, "Ndaq-ndaq acong ni lebih mulie." Pun lepas. Burung jauq. Pun menghadap Allah. "Eh, Musa, makan ndeq araq jauq meq." Ndeq kaji mani paran diri kaji mulie, ya Allah. Hanya side taoq panjak de sai siq mulie. Napi jawaban Allah? "Emeq payu jauq acong no gen kucoret jari nabi. Emeq jauq acong siq beruno gen tecoret engkah kanggo jari." Nah, cerite niki mengajarkan muliakan dengan. Ndaq doang teparan dengan ahli nerake, ndeq tekanggo. Liwat dibanting-anting, bulune beaq, betato. Sai no, noh ahli nerake, ndeq tekanggo. Sai taoq jemaq ie tao tobat. Sai taoq timaq jaq begerio, laguq ie zikir. Ndeq taoq, ya. Allah saja yang tahu apa di dada. Demen tasbih dengan bekelambi takwa, nyorban belilit, zikir-zikir no wali jegen no ling. Belum tentu. Hanya Allah yang tahu. Nah, ini. Jadi jamaah yang selapuq bulan Syawal ini pada saling maaf. Maaf anak te, maaf semeton te, maaf semamaq seninaq te, terutama side ibu-ibu, surgene di bawah telapak kaki suami. Tesuruq ite bilang kelem, ini maaf ibu-ibu. Bares demen ente waktu Isya siap-siap. Kap kelor, nah, beselaman semamaqne sidok. Maafan, lamun araq salahku, lekan kelemaq sampai ke kelem. Lamun tedoq, ya makan tedoq. Ndaq ndeqne maaf. Sebab Nabi angkat Rasul, "Ayyuma imra'atin matat." Sai-sai dengan nine mate, semamaqne ridho, dakhalal jannah, dakhalatil jannah, kene tame surge. Suruq ite ngendeng. Araq wah ngendeng maaf, bilang kelem ibu-ibu, semamaq. Angkat lime. Astagfirullah. Dendeq ilaq ibu-ibu. Deh, demak imane bares kok sido. Sido. Ndaq lepas. Maaf, Kak Tuan. Maaf, Kakanda. Lamun kenau, baruq lepas. Lamun ndeqne lepas, pokok ndaq lepas. Maaf, maaf, sampai de ridho. Sebab napi? Lamun wah Allah ridho, insya Allah selamet. Side. Tiang seninaq tiang, ne bebalik tindoq belaku. Nuh. Maaf, Kak Tuan, ku bebalik sakit lalu bongkok. Anjak imoku. Ndih. Niki. Oh, wow, ati. Ini lupa jemaah badan dia. Lebih lain balik. Duduk si tekerong, bebalik. Sebab lamun de bebalik, pun dait si dandang itu tersinggung. Ndih. Apalagi de panggal. Tao aran panggal. Side otak de lauq, bubares dengan kelem de ye otak. Tu semamaq de leq bawaq naen. Pas idung de bener selesai. Ya, maka de bas embok senina, tau-tau selesai. Bawaq naen senina ngentut. Lamun de panggal, kuat-kuat ngeneng maaf jok sema. Jadi intine pengajian jamaah tiang selapuq pada saling reda, saling maaf. Nggih, mangkin tiang bacaan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis niki teriwayatan siq Jabir bin Abdullah. Napi ongkat Rasul, "Ya ma'syaral muslimin, selapuq dengan muslim, ittaqullah, takut jok Allah." Pada takut, ndaq takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi arti takut? Gawe perintahne, tinggalan larangan. Ndaq takut-takut jok kebani. Side takut jok selaq Allah Ta'ala. Demen sugul dengan jok kebani tu selaq. Jok Allah Ta'ala ndeq takut. Niki selaq makhluk. Jin makhluk. Ndeq takut. Ndeq. Tantang tu selaq. Ndaq. Bares. Lamun de bani kira. Lamun ndeq bani, ndeq. Nah. Takut jok Allah. Kedua, wasilu arhamakum, sambung silaturahmi. Lamun tuah ndeq besapaan, laiq dengan. Lamun tuah laiq, lueq rezekine. Assalamualaikum. Paling ndeq sugul aiq putih. Pendaq-pendaq kopi. Pendaq-pendaq sedap. Sambung silaturahmi rezeki. Ha. Sambung silaturahmimu ye kumbene. Fa innahu laisa min sawabin asra'u min silaturahim. Ndeq naraq pahala siq paling jelap tetebeng kecuali menyambung, memaafkan orang. Inget niki. Lain sopoq ketika dateng dengan mame. Demen tame ojok masjid, apa ongkat Rasul? Mele-mele tau ahli surga. Nih, iya. Sahabat bengaq, maka ndeq tetunjuk. Malik ulang telu kali. Lamun mele tau ahli surga, nih, iya. Ye telu kali dengan bengaq. Apa dah? Amal, amal. Araq sahabat, kumaq ndeq balik au. Oh, ndeq, kumaq ndeq. Ah, tebeng geni. Napi pegawean? Sang tahajud semalam suntuk, sang ndeq putus baca Quran. Ternyata ndeq, ye tahajud, ndeq tahajud. Ye si mandi niki baca Quran, ye ndeq baca Quran. Laguq demen tindoq, keneq galeng, bismillah. Ya Allah, sai-sai bedoe dose leq aku, ku maaf ya, ngumbe-ngumbe beli, baru tindoq. Berikrar memaafkan dengan sendeq demen tindoq. Nah, ternyata memaafkan orang adalah ahli surga. Ye berat maafan dengan. Laguq ye mulie lalo. Side ndeq takut. Ndeq takut ngendeng, ndeq usah ngendeng. Mangkin araq HP. Nah, SMS. Lamun side pade mame, misalne ndeq demen-demenan kance dengan, intin bejumat. Bete betokol. Oh, leq bucu. Side leq samping kanan. Demen assalamualaikum, encok assalamualaikum. Salam. Ni pade saling tili. Be ye anu, anu. Deh, jadi tesuruh ite lamun berbantahan, moyaq gang. Kire-kire kene dateng baris, ye liwat tek, berebasan assalamualaikum. Khairukum man yabda'u bis salam. Sebaik-baik kamu siapa yang memulai salam. Assalamualaikum. Jadi ingat niki. Lanjut hadis niki, wa iyyakum wal bagyi. Jauhin melacur. Tahu orang melacur, bapak-bapak, ibu-ibu? Nggih. Yang dengan ini girang dagang empaq. Empaq kata. Niki pesan dia. In mama girang beli empaq kata. Melacur. Ingat, sai-sai girang melacur, kene dait penyakit sipilis. Mun mama. Napi penyakit sipilis niki? Ndeq tao meni. Dengan meni peneq aiq, ie getih campur darah. Ie siq sakit lalo niki ling dengan. Lamun tenine gen tedait penyakit serviks. Nggih. Lamun dengan nine telek, gen tedait penyakit serviks. Ie lueq kuman-kuman tame jok rahimne harus tepeleng. Aran jaq macem tame. Ndeh. Ha, jadi niki. Pelihara diri ongkat Rasul. Iyyakum, jauhi. Ye kumbene, fa innahu laisa min uqubah. Ndeq naraq dose lebih cepat diberikan kecuali dengan Jangan menjual diri. Lamun deriki leq medaen, sengke makmur. Lamun leq bale tiang aranne objek wisata. Araq pondok, araq nene, araq nene. Ai, macem. Sangkan lamun leq tiang niki jaq paling julun tekene siq tsunami. Mbe rapet segare, mbe lueq masih maksiat. Lamun niki jaq sengke. Lamun tiang, tiang kebiasaan lamun jelo Jumat, lalu tiang olahraga ke panti, ngonoq kance seninaq tiang. Ngonoq kance seninaq kan kanggo. Asal ndaq seninaq kan. Nggih. Tiang latih nih ngonoq olahraga. Wah, macem ruan dengan. Nggih, turis-turis niki. Apalagi saya bareng jok KLU. Nah, niki. Nah, jari jamaah tiang selapuq. Nggih. Ndeq pade gawe siaran melacur, zina. Siaran zina niki, sai-sai girang berzina, yurisul faqra, kene kemiskinan di akhir hayat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan ahli zina dateng ojok tiang. Mamiq gen ku ngaji. Araq ndeq meman ngaji, atau meman baju. Tao tiang. Ndeq tobat, Miq. Tobat sambel atau tobat ngombe? Tobat. Ndeq kuman mele ajah lamun ndeq meman gen sebut dose. Ante penginem? Ndeq. Ante judi? Ndeq. Nine? Nah, iya. Engkah nak zikir? Iya. Ndeq ku bau aku nine. Ampiq ndeq ku tele meq balian ku beli nine. Siq lueq kepeng, lueq kepeng. Mumangkin miskin sekaya nine. Karing-karing ndeq dengan bau mangan. Inget, sai-sai dengan mame, dengan nine girang berzina, kene kemiskinan siq Allah Ta'ala. Miskin ate, miskin kepeng. Bedapi-dapi. Sangkan ie lamun tuah merariq, bapak-bapak, si mame, ndeq sungguh lalo bale. Leq bale araq siq halal. Ndeq, lamun tesungguh lalo, macem dengan teraos, macem engat te. Nah, lamun tuah leq bale, seninaq siq halal. Ije beleq bapak-bapak pahalene, becampur kance seninaq. Nggih. Sekali de mandi, pire ngele kai leq bulunde sekeno dose. Coba pire bulun ibu-ibu? Nggih, pire? 1000, 1000 dose teri. Apalagi dengan nine belo bulune. Araq sopoq kisah dengan mame niki tebilin mati. Aran jaq ndeq ketaon, ndeq araq derung, timaq araq anak nike maiq, beng merariq anak merariq. Seninaq lalo ngaji, dengah pengajian maraq tiang niki. Lamun tecampur beleq pahalan, dong kekatuan. Wow, niki. Nah, selesai, pokne tesatu tesedohan susu, tebengaken, lebih sugih. Sai-sai campur gelem Jumat, maraq mate 70 setan. Gelem Jumat niki kan ngaji Senin. 70 mate katuan. In karing sekali tu 140 dose. Oh, bagus. In semel teparan kalah. Dengan toaq. Wah, embok dateng Gunung Rinjani. Alhamdulillah, katuan 140 dase mate. In karing sekali. Araq sini dia. Lamun karing sekali yang lebih mate setan, lebih mate aku. Mate semangat. Ah, niki. Gelem Jumat ie beleq lalo pahala. Artine kumbe petang cerite niki, ndaq mikir barang siq haram. Ndaq mikir barang haram. Laguq alhamdulillah, deriki jaq ndeq araq. Lamun leq panitia, dagang 4 kilo lalo. Nggih, lekan siji 10.000, 20.000, 100.000, macem. Nggih, lamun leq deriki sang mudah-mudahan ndaq naraq. Araq jaq niki, paling turis. Nggih. Jauhi yang namanya bagi. Ye kumbe ne sengaq ndeq naraq dose siq lebih cepat diberikan kecuali dose melacur. Wa iyyakum wa uququl walidain. Jauhi durhaka jok inaq amaq. Kata Rasul, dendeq bae de lawan inaq, lawan amaq. Dendeq bae de musuhin inaq, musuh amaq. Beng inaq amaq te seneng. Lamun ndeq demen tao beng kepeng, peseneng angenne. Deh, ninin peseneng endi, ya, beng-kebeng endi, malah ie ngendeng. Nah, inget niki. Nah, kemudian, fa inna rihal jannah, sesungguhnya bau surga, tujadu min masirati alfi am. Bau surga tu gen tame perjalanan 1000 tahun. Dengan si durhaka jok inaq amaq, ndeqne mauq gen ambu surga. Ambu ndeqne mauq kali gen tame. Nah. Wala qati'u rahim. Dengan mutus silaturahmi pun ndeqne mauq. Jadi dengan si jauh leq bau surga niki, dengan si durhaka leq dengan toaq, kemudian dengan si memutuskan silaturahmi, si ndeq besapaan. Ngumbe-ngumbe getek de, maapan dengan. Nggih, ngumbe-ngumbe getek de, maapan batur, maapan dengan. Nah, jadi niki pengajian de jelo niki. Jadi intine bulan Syawal tingkatkan amal. Ya, tingkatkan ibadah. Kemudian pada saling maaf. Dene kah te gen tiang kawinan ke Hasan. Macam tiang dateng balik. Lah, beda jauhne. Batu Layar niki. Niki doang ngebut teperut. Nggih. Nah, barang tiang iwah tipaq. Sekeci laguq isi-isine ati-atine. Nah, deh, mudah-mudahan napi niki si tiang sampean temaafan, kurang lebih mohon maaf. Dit si ngerekam inget cerite si kecem merembu, laun dengan si dengan merembu. Nah, entah niki araq peketuan. Nah, lamun ndeq araq, mari kita tutup dengan doa. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.